Nyob zoo nawb, nyob zoo os. Hnub no kuv coj nej nrog kuv mus saib kuv cov teb pob kws lauj, teb dib lauj, teb taum lauj, saib saib kuv cog dab tsi na. Kuv thaij no ces hnub ci ci nram qub qab tuaj na, ces qhov dub dub es nej pom hauv ces yog kuv xwb na, yog kuv tus shadow xwb na, ok. Kuv mus thaij tias peb nyob Amelikas teb no, peb khwv khwv na yom, peb ua teb zoo li cas na. Kuv tsis paub lwm tus saib zoo li cas na, kuv hais kuv tus kheej nkaus xwb os. Qhov kuv piav no mas kuv piav txog kuv tus kheej xwb na, kuv tsis piav leej twg na. Kuv niaj hnub mus ua hauj lwm tsib hnub tsib hnub kuv yeej tsis khoom li, ces vas xaum vas thiv mas kuv thiaj li muaj lub sij hawm los saib kuv tej teb tej zaub tej ne yom. Cov no ces yog ib co txiv lws na, nws poob noob ces nws tuaj nws li no xwb. Cov txiv lws liab es tuav qaub noj na yom. Cov no yog kuv cov dib na, dib nyuam qhuav pib cab mab zuj zawg li no xwb. Fab fab tas zog na, fab fab tas zog mas cov niag ntsoj no mas nws loj yeej yus tej zaub yus ua li los ces yog tias koj tsis muab tshuaj tua pab ntxog ces nws yeej fab heev li. Ces cov daj daj, cov ntsoj daj daj no ces yog wb muab tshuaj tua rau nws thiaj li tuag tas ib ntsab lawm. Cov kua txob no tshav kub tiag tiag li, loj tsis tau li os. Txij hauv caug xwb twb txi lawm na. Kuj cog tau peb tsob tshuaj tom no thiab. Cov tshuaj no mus thov los cog xwb na. Cov niag tshuaj no cov niag lawv hu tias vas khoom ne yom. Xyov cas ho muaj cov ntsuab los muaj, cov liab los muaj. Kuv kuj ho tsis paub thiab tab sis mas thov tom ob tug tswv no yom. Cov no yog kuv cov pob kws na, nws twb loj siab txij kuv lawm na. Cia seb xyoo no seb pob kws ho loj zoo cas na. Tshaw tshaw tau pob kws tshiab nrog luag noj yus thiaj li ua na, ok. Kuv ces cog kua txob los nyuag zaub no sib xyaw pim dais zoo li no li. Zaub los muaj, kua txob los muaj, nim no pob kws los yeej tuaj li no sib xyaw pim dais li na, tshuaj los yeej nyob sib xyaw cuag no. Cov dib xyoo no kuj zoo zoo kawg thiab, twb ev me nyuam zuj zawg zoo li no lawm na. Tau ib vas thiv ob vas thiv tom ntej no ces tau noj lawm thiab. Peb ua neej nyob teb chaws Amelikas no ne yom, peb khwv khwv, yog ua hauj lwm li kuv ua no ces yus yeej tsis muaj ib lub sij hawm yuav los ua no, yus yeej qee yus lub sij hawm tiag tiag xwb os. Peb nyob teb chaws no ua hauj lwm li no ces yus huas yus lub sij hawm ua hauj lwm nkaus nkaus xwb, yus yeej tsis khoom li na. Ua liaj ua teb no ces yus yeej hais tias kuv yuav tsum muab kuv qhov sij hawm no coj mus ua kom tau no mas yus thiaj ua laib xwb, ho yog tias yuav muaj sij hawm no ces yus yeej tsis muaj li os. Ces cov teb pob kws no ces yog thaj nyob ze tsev me ntsis, nyob nram kwj ha. Nyob nram kwj ha no ces nws noo noo ne yom, nws noo noo ces nkaus li cov pob kws nws zoo dua thiab, nws loj sai dua thiab yom. Nws ho loj sai dua thiab, tab sis cov niag pob kws no los kuv ho twb ho cog ua ntej lawm thiab. Ces thaj kuv cog tau ib thaj mas lawv qab mas thaj no mas nyob deb zog tsev. Ces kab tias thaj no ces lub 8 hli ntuj no ces tau noj na. Kuv nyob teb chaws no, peb lub zos no na yom, peb lub zos peb nyob no ces nyob npab npab noj na, nyob puab hav zoov li no xwb os. Tej ntsuab xiab tod ces yog koj nkag mus ces puag tom hav zoov lawm xwb os. Ces yog lawv cov coob kuv paub nyob lub zos peb nyob no ces yuav tsev ces yeej yuav tsum muaj li ib ob acre av nrog tsev li na, ces yus yeej muaj av ib qho ncig tsev, yog tias yus muaj sij hawm los yus ho muab thua los muab laij ua teb los yeej tau thiab na. Yuav kom tau ntau ntau mas kuj tsis ntau leej twg, tab sis mas yuav kom txaus yus tsev neeg noj, thawj ib ob pluag ntawd no mas yeej txaus kawg. Tab sis yus lub sij hawm no yeej sij hawm tiag tiag li, yog tias yus tsis txob txwm no ces yeej tsis laib thiab os. Cov hav zoov no na yom, nws muaj ib co ntsoj, ib co ntsoj yus noj tau thiab os. Ces muaj ib lub sij hawm kuv khoom khoom kuv mam mus thaij los rau nej saib na, hais tias cov ntsoj no yog cov ntsoj dab tsi. Wb nyob no ces yeej nyob puab hav zoov no ces wb tej pob kws tej no ces wb yeej cog kiag puab hav zoov li no, fab fab tas zog na, fab fab muaj muaj ntsoj li no tas zog li. Kuv cog tau ib co taub rau sab tim no thiab. Cov taub no mas nyuam qhuav pib loj ces tsis tau pom na yom, cia nim hnub kom nws loj kiag nws cab mab ntau ntau lawm no ces kuv thaij nej thiaj pom na. Ces cov pob kws no ces cov loj cov me sib xyaw pim dais li os, vim rau qhov hais tias wb nyob li no na nws muaj muaj cov niag tsiaj qus los nrog wb noj thiab na yom. Cov pob kws no nws siab ib dos xwb na, nyuam qhuav siab ib dos xwb ces twb muaj mos lwj twb los nrog yus noj lawm na yom. Xyov yog mos lwj los xyov yog hom tsiaj dab tsi li tiag los muab cov niag pob kws no noj kiag cov nplooj yuav luag ti hauv paus na, es nws pheej ua li ntawd na. Ces cov no yog ib co txiv lws thiab tsiab no mas kuv cog taum rau leej no na, kuv cog taum rau no ces xyoo no ces ho tsis cog taum lawm ces cog ib co txiv lws na yom. Kuv coj nej nrog kuv mus saib kuv thaj pob kws sab tom no. Cov pob kws sab tim no mas kuv cog lawm qab na, tej zaum li ob vij los peb vij lawm qab. Nyuam qhuav loj li no xwb na, tam sim no nws loj txim dua thiab os. Tab sis ua cas cov pob kws no kuv cog tuab dhau lawm cas nws loj tsis tshua zoo na yom. Thaij li no nej saib saib, nej cov paub paub no ces nej ho qhia es lwm xyoo kuv ho cog kom zoo me ntsis. Nej nrog kuv saib na, cov no yog cov pob kws na. Cog puag tom qab teb ti nkaus puag saud thiab, muaj ob peb tsob kua txob no thiab. Cov kua txob no kua txob dawb no na yom, tias kua txob dawb no. Thaj tom no ces yog cov qos, dab tsi, qos Hmoob na. Muaj peb tsob kua txob no thiab, nws kua txob cob cob pob li no xwb os, vim rau qhov tias muab tshais cog na yom. Poob noob ces nws tuaj ntau ntau ces nim no muab nws tshais coj los cog ces nyuam qhuav pib ciaj sia li no. Xyov cas cov niag qos Hmoob no na yom, nws hlav nplooj tuaj na cas mos lwj yuav mus nyiam tshaj plaws. Mos lwj los muab cov nplooj no npaws tag ib co li nws qab pib hlav dua tuaj na yom. Thaj tom no ces ib co qos tag nrho tab sis mas cas tsis pom li tiag. Cov niag mos lwj no mas nws kuj ho nrog yus noj thiab no. Muaj zaub, hav zoov ub no ntau ntau tas zog los nws kuj ho tsis noj no tiag, nws ho los noj yus tej nplooj qos no na. Ces cov niag pob kws no los yeej ib yam nkaus na. Loj, tej co loj tsis sib luag li vim rau qhov muaj muaj tej tsiaj ntawd los nrog yus noj tej nplooj thiab na yom. Ces nws noj tag ces nws mam rov qab pib hlav dua ces thiaj muaj cov niag pob kws, cov loj los muaj, cov me los muaj. Wb ces nyob puab kiag hav zoov li no li na. Nyob puab hav zoov li no ces yog tias nej cov siab me me ces nyob tsis tau rau qhov tias nws muaj muaj cov tsiaj qus na yom, muaj tsiaj qus, muaj mos lwj lauj, muaj nyuag turkey lauj, muaj cov niag coyote lauj, nws muaj groundhog lauj, muaj raccoon lauj, nyuag tsiaj qus ntawd na yom, nws pheej tawm los thiab os. Ces yog yus ua teb no ces yus tsum npaj tsawv pas thiab, koj tsis npaj, koj tiag tiag pob tw khawb khawb teb tus thua ntsoj na tog nco nws nyob kiag ntawm yus pob tw thiab na. Tsob tshuaj no yog tsob tshuaj lawv tias tsob tshuaj qe zeb no na yom. Lawv qhia kuv tias zoo tshuaj kawg li no tab sis mas xyov cas kuv ho, thaum yus mob tuaj lawm yus ho twb tsis nco qab mus muab nws de coj los siv thiab no tiag. Thaum es yus twb ho zoo lawm ces yus ho mam tias o, ho muaj tsob tshuaj ntawd thiab no. Ces cov pob kws no nws loj li no xwb nws twb ho pib txhawv lawm thiab, lawv xyov puas tau noj, ntshai tsam tsis tau noj li. Loj li no xwb twb pib txhawv na. Tau tuab dhau yom, tuab dhau lawm nws thiaj zoo li ntawd. Ho kuv khuv xim ho tsis xav muab nws tsho lawm thiab tiag, tam sim no nws loj li no ces zoo zoo li no na. Ces ho tsis tau xav muab nws tsho thiab no no. Tus tod yog kuv tus hlub na, nws tab tom tuaj thua ntsoj thiab. Kuv thaij no ces nws tuaj thua ntsoj. Tsev tid yog Meskas xwb os. Ho nim no wb cog pob kws xyaw zucchini tib si na. Saib zaj pob kws nws loj no xwb na, nws twb txhawv li no lawm na. Es sov li lauj, xyov puas yuav tau noj lawm. Nej saib seb yog vim li cas, nej qhia kuv seb tuab dhau, kuv xav mas ib qho mas tuab dhau lawm na yom. Ob peb leeg cog ces ib tug cog sib ib tug cog tuab ces zoo li no thiab. Cov no ces yog kuv cov zucchini cog, twb txi txi ua qe taub li no lawm na. Ces yeej tau li ob hnub tom ntej no ces yeej zoo de lawm ntag os, de los ua noj lawm thiab. Cov zucchini no mas nws kim kawg na, koj yuav tom tab laj nws kim kawg li os. Koj mus yuav ib nab noob no yog 2 duas twb tau li plaub tsib tsob thiab na yom. Ces cov plaub tsib tsob no ces ib tsob no ces txi ib zaug ces twb tau li tsib rau lub thiab ces yeej npaum li koj mus yuav tom tab laj es ntawd lawm thiab mas. Cov no yog kuv cov qos liab kuv cog sab tim no. Cov niag qos liab no mas mos lwj nyiam nyiam noj nplooj tag zog na. Cov mos lwj mas ib sij ib lwm los muab cov nplooj no npaws tag li koj pom thaj no du lug li no xwb. Qhov twg yog tias mos lwj tsis noj no ces pom nplooj hlav ntau ntau li no. Ho qhov twg yog mos lwj los noj dhau lawm no ces av dub nciab xwb na. Nej paub no lawm kuv tsis paub cog, xyoo no kuv thawj thawj xyoo cog na yom. Es kuv tsis paub, kuv xav tias khawb av ces muab cov niag cag no coj mus ntsw no xwb tab sis mas muaj niag nyab no hais kuv tias muab ua pav na, muab ua pav cog mas thiaj zoo no. Kuv thiaj mam li los muab ua pav cog li no na. Nej saib saib cov no mos lwj los muab npaws tag nrho no nplooj nyuam qhuav pib hlav zuj zus li no thiab. Zos li los ua teb li no xwb ces yus tej zaub no twb tsis tau zoo ces mos lwj twb los muab xyuas ua ntej lawm. Cov muaj nej pom tuaj nplooj zuj zus no ces mos lwj tsis tau los xyuas, ho av du du li no ces mos lwj los muab xyuas tag li na. Qhov twg av du ces yog mos lwj los muab noj tag na ces av thiaj du du, tsis muaj zaub tsis muaj dab tsi tso. Cov no yog cov taum ntev, cov taum ntev no thiab cov taum ntev peb nyiam tuav qaub noj na yom, noj nyoos na, los yog koj muab coj los ua ntxuag noj na. Cog tau ob tsob watermelon thiab dib liab no thiab. Hauv no kuv cog zaub no ntau ntau tso tab sis mas muaj cov niag tsiaj ntawd los noj noj ces av khoob lug li no ces tsis muaj dab tsi nyob hauv plawv li lawm. Ho muaj cov sab pem ces yog green beans na, cov taum ntsuab es hau tsuag noj na yom, los yog koj muab coj los kib noj na. Cov taum thiab cov txiv lws ub no sib xyaw pim daig li os. Kuv thaij li no rau nej saib xwb, nim no muab thaij no cia saib hais tias peb nyob teb chaws Amelikas no peb ua teb zoo li cas no xwb os. Nej sawv daws ho nrog kuv saib, nim no saib hais tias saib zoo li cas, qhov twg tsis zoo los nej hais qhia kuv ho mam li kho ntxiv mus.